Nii. Nüüd oleme siis väga huvitavas kohas. Siin ju peaksid inimesed juba sees elama. No ma võt, mina küsiks samamoodi, miks nad ei võiks siin praegu juba sees elada. Siin on praegu ainult kolimise vaev, ma ütleks niimoodi. Ma annaks neile inimestele ülehomme võtmed kätte, aga mind lihtsalt ennast ei ole siin. Eks ole? Ma olen sellel ajal olen ülehomme olen Soomes, välismaal. Tee parem ise või veel parem ka Raudakesko. Koos teeme paremini.